Mukh tu hi ami khan la dao ase. Mon bitor te ki bhabna kuri ase, etu mukh te ulai. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Aji ami khan ki laga kotha kuri bole ase, apni khan pura title te likhi kena thaka bhal para jani kena ahi ase. Ami khan manu laga side te bhabna tu kishim kishim thake. Kunba tu bhal ase, kunba tu bia ase. Manu laga chehra bi alag alag ase. Yate ami khan olop kotha kurina jabole mon ase. Yate moi sai thaka hisab te bishi khushi pa ekta YouTube platform. Etu te ami khan manu khan tu kishim kishim ahi ase. Ajikali YouTube laga platform tu hoile tu ekdom sob manu bhal bia sob YouTube platform tu ase. Yate ami khan prank kura laga bi bishi dikhi thake. Aro etu khan huni kene bishi funny bi ase. Aro etu khan huni kene bishi suku khuli dia laga bi ase. Etu ekta point ase. Duita point hoile tu ami khan sathi ke, nohoile bi sathini ke, nohoile bi apni kun logote mili ase, etu logote ami khan kishim kishim bia laga kotha hoile bi, bhal laga hoile bi, kishim kishim kotha koi kene last te sathi, nohoile bi sathini, nohoile bi apni laga friend kuntu ase, bia pa piche te ami khan para koi, "Ini dhamali kuri ase ho," enia koi de. Oi, tu thik hi ase, dhamali kuri ase. Etu bi ekta. Aro sob te bi ami khan kotha tu hoile tu kobole pari ase kene koa manu bishi ase. Manu laga mon bitor te ki bhabna kure, etu ulai. Bhal manu para bhal bhabi thakile bhal kotha, thami kotha koi. Kun manu komjor thaki ase, komjor manu komjor laga hisab para hi kotha koa ami khan jani bole pari ase. Etu kot te ase koile ami khan Matthew chapter 12 verse 35 ami khan yate sapha para likhi kene thaka ami khan jani bole pari ase. Apni nijor laga Bible te bi sabi de. Ami khan bhal manu para bhal laga thami laga kotha etu ulai koise de. Aro kun bia manu ase, kun komjor manu ase, komjor manu komjor laga bhabna hoi kene manu ke bi jokhom kuri de. Ami khan mon bitor te ki bhabna kure, mukh te bi etu ulai koise de. Hoi, ami khan dhamali ase, enia bi koi ase. Apni duijon ekdom close friend ase. Etu ami khan ekjon ekjon ke bia bia kotha koa piche te ami khan dhamali ase koi. Hoi, apni laga sathi tu hoile tu etu din te tu apni la ata jani ase, apni logote eku nohoi, thik hi ase, etu bi hobo pare. Kintu ami khan ekdom ekjon ekjon ke jine ke nohoi. Hoile bi ami khan ekdom etu manu khan ke kishim kishim koa piche te dhamali ase koile apni ke ki kobo? Moi ke ki kobo? Bishi etu bishi dorkar ekta ase de. Ami khan jana manu ke hoile bi, najana manu khan ke hoile bi, kunba tu hoile tu dhamali bi bishi kura bi thake. Aro mon bhabna te ki ase, etu ulai kene kotha koa manu bi ase. Ami khan jine ke nohoi, hoile bi apni sathi ke dhamali kura nishina, moi sathi ke dhamali kura nishina, ekdom hosa, ekdom bia bia kotha koa piche te ami khan dhamali ase koina. Hoile bi najana manu tu apni logote, apni ami ke jane, enika hosa hoi kena ahile apni moi kinika ki jawab dibo? Etu karne viewers, ami khan sob manu bi jani thakibo pare etu laga kotha tu. Hoile bi ekta media laga platform te bishi profit hua laga bi ami khan jani bole pari ase. Kishim laga rasta para ami khan ke suku khuli dia laga rasta bishi ase de. Etu nishina aji apni etu kotha huni kene, "Oi, etu moi laga kotha nohoi de. Moi bi Bible te ki dikhise, etu moi apni khan ke share kuri ase." Oh, etu tu hoile tu ami ekla jani kene chari dile etu tu nohobo. Ami khan bishi manu ki ki kishim kishim koa piche te ami khan last te dhamali koi. Etu tu hoile tu ami khan dhamali ase bi kobo pare de. Kunba tu bishi dhamali kurile jane, etu khan tu ena bi kobo pare. Hoile bi ami khan dhamali bi iman nakore, hoile bi bia bia kotha koa piche te dhamali ase koa tu etu ami khan etu nohoi. Bible te ami khan jani bole pare nishina, alop age te sa nishina, manu mon te ki bhabna kore, etu mukh te ulai. Kintu ekta gyani manu, ekta bhabna kuri bole para manu tu hoile tu moi ki kobo, ki nakobo, etu chup chup hoi jai. Hoile bi ulu, ami khan nishina ekta ulu manu tu hoile tu bhabna nakuri kene manu ke bi sob share kuri de. Etu din para apni laga khesa bikri kura nishina ase. Aro moi laga khesa bikri kura nishina ase. Etu karne viewers khan, prank kura bi bishi important ase. Aro ekjon ekjon ke khushi shanti kuri kene kotha kuri na boha tu bishi bhal kotha ase. Hoile bi apni laga sathi laga mon apni najane. Aro moi laga sathi laga mon moi najane. Apni laga sathini laga mon apni najane. Etu karne ami khan aji pra ekta lesson hiki bole mon ase. Apni laga mon te ki ki bia bhabna kuri kene ahile bi apni nijor, oh, etu tu le tu sathi tu ki bhabna kuribo, moi thamali ase koine koile bi sathi khan kunba mon na ponja laga bi banai dile na hobo. Enika ami khan control kuribole bishi dorkar ekta ase. Etu tu le tu ami khan Bible te he koa laga te moi etu share kuri ase. Bhal ase naki koi kena koa te bi ami khan bia bi hoi jai. Aro bia hobo naki koa te kunba tu le tu bhal bhal he huni loa bi pare. Etu karne ami khan mon bithor te ula tu le tu, etu tu le tu kisim ula manu laga zindagi te, manu laga jiwan te, aro manu laga journey te ami khan mok tu hi ami khan la tao ase. Apuni mok pra bhat khaise, apuni mok pra ula pra mar khaise. Aro apuni muri bole thakise, hoile bi apna mok pra bachai loise. Etu karne ami khan mon bithor te ki bhabna kuri ase, etu mok te ulai koa tu aji ami khan yate jani loise koi kene moi akha kuri ase. Ami khan ahi bole laga din bishi ase. Hoi, apuni moi laga jiwan kun ki jane, hoile bi thaki kene ja te ami khan shanti lage koile, ami khan khushi hi lage koile, ami khan kotha koa tu le tu ekdum thamali kuri bole laga time te thamali kuri bole laga bi ulai jai, etu tu alag kotha ase. Hoile bi eku rasta na thaki kene ami khan khushi khushi sathini ke sathi ke ekdum bia pabole dia piche te thamali kurisile koile ami khan karne mon bia hua piche te olop diktar bi hoi jai de. To thik ase viewers khan, etia ekta duita ami khan etu bhabna te he ami khan mok mili kene thake koa laga kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thake na aro next video te log kuribo.